Maray na hapon po sa indong mga tugang. Reminders to all the devotees of St. Jude when entering the church premises and when attending the Holy Mass, kindly turn off or put your cell phone into silent mode. Refrain from using, taking pictures or texting, especially if the Mass is ongoing. Let us maintain the sanctity of this church and the holiness of the celebration of the Holy Eucharist. Thank you. Please all stand for the opening hymn to Novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinity in your vast domain, everlasting is your reign. Infinity in your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image. And these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Let us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak. Our sufferings that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, hunger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth.
that we may be happy with you, forever and ever in heaven. Amen. Supplication to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplication, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. and disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill in our head and hands, cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and cross irritates us, Santo Niño, help us. always, in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, you takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish, and your love through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so inclined to pity be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your sacred infancies. Hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, tulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin uli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaon, kambilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautob, an sa imong kabutan na tamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban, huli ka ini, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligroning mga kalamidad, natural man o kagibuanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang. Asin mga tinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, maray na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po Lunes, memorial ni San Carlos. Iwang nga asin mga pag-iriba, mga martires. Ang sa tuya pong intentions kan misa sa ngunyan, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving for the 82nd birthday of Ernesto by Araceli Laksa. Thanksgiving by Moni family. A special intention for fast recovery of Mary Jane Moni by Moni family. For safe travel by Armario family. Special intention by Bernadette Palses. Para sa kalagkan mga minasunod, All Souls, dulot ni Hanin Yerba, Carlo Vicente, dulot Kaniptuno family, 40th death anniversary of Gregorio, dulot ni Madilar and Austero family. Sa kalag ni Romy, dulot ni Marge. Felix, dulot kang Moni family. Lucia, Alfredo, dulot kan Doki family. Arlan Carl, dulot kan ni Alan Rose. Adrian Francis, Frank, dulot ni Christine. Teodora, Domiciano and Lorenzo, dulot kan Buenaobra family. Esther, dulot kan Bailon family. Bibian, dulot ni Theo and Marilyn. All poor souls in purgatory, dulot ni Mary Agnes. Death anniversary of Magno, dulot ni Geraldine Navarro.
Banwaan nin Diyos tindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Bago sa sin magtiripon, banal na banwaning Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka Ama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang danda, an pagkamot kang Diyos, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasindo ka Bos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sindo ka Bos mga tugang. Maray na hapon man po, Father. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nganing magkadiwa kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpahumay ka mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahira ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahira ka. Ika nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahira ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagibukan dugo nin mga martires, nabanhi kan mga Kristiyano, kaugaying warasan ng tatamnan kan sa imong simbahan, na binaribi kan dugo ni San Carlos, asin kan sa mga pagiriba, magindanay na magbunga para sa imo sa masaganang ani. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Ginono sa ikaduwang surat ni San Pedro. Magsupay lugod sa indo ang biyaya asin katuninongan, dahil tanamid bidnindo ang Diyos, asin si Jesus na satong kagurangnan. Huli kan sa iyang kapangyarihan, itinaon niya sa to ang gabos na kaipuhan ta, para sa buhay asin para sa tunay na debosyon. Ipinamidbid niya sa to si Jesus, na nag-apod sa to huli kan sa iyang karahayan asin kamurawayan. Huli ka ini, itinaon niya sa to ang sa iyang mga dakula asin mahalagang panuga. Tanganing sa paagi ka iyan, makalikay kamo sa kalapaan na yaon sa kinaban, huli kan karigsukan, asin maging kaheras kamo kan naturalesa nin Diyos. Huli man sa nakaini, hingawahon nindo na ikadagdag ang kabanalan sa saindong pagtubod, ang pakasabot sa saindong kabanalan, ang disiplina sa saindong pakasabot. Siring man sa disiplina, idagdag ang pagkamatinios. Sa pagkamatinios, tunay na pagdebosyon. Sa pagdebosyon, ang pagmakulog sa kapwa. Asin sa pagmakulog sa kapwa, idagdag ang pagkamuot. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagsasarig ako sa imo, O Diyos. Nagsasarig ako sa imo, O Diyos. Ika na nag-ierok sa lindong nin orog kahalangkaw, na nabubuhay sa limpoy kan makakamhan. Pagsabi sa kagurangnan, sa kuyang paalawan, asin sa kuyang kusog, Diyos na sakong sinasarigan. Nagsasarig ako sa imo, O Diyos. Hulitan nangabit siya sa ko, ililigtas ko siya. Papalangkawon ko siya, huli tamidbid niya ang sakungaran. Kung mag-arang siya sa ko, sisimbagon ko siya. Sa kahorasaan, aantabayan ko siya. Nagsasarig ako sa imo, O Diyos. Susurgon ko asin papamurawayon ko siya. Tatawan ko siya nin halawig na pagkabuhay,
Asin ipapahiling ko sa iya ang sakong kaligtasan. Nagsasarig ako sa imo, O Diyos, ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nag-usip nin mga parabola sa mga puoning kapadian asin mang kairiban ninda. May sarong tawo na nagtanom nin ubas, kinudal sa palibot, nabugtak nin gilingan asin nagpagibo nin bantayan. Ipinaataman sa mga tumatawo dangan nagbaklay sa harayong lugar. Pagabot kan panahon, nagsugo nin surugoon, tanganing akuon sa mga tumatawo, ansayang kahirasan sa mga bunga kan ubas. Alagad ang sinugo sa idang dinakop, sinampal asin pinapuli na daing dara. Nagsugo giraray nin saro pang surugoon, alagad ini sa indang linugadan, asin pinagulog-ulog. Nagsugo nin saro naman na surugoon, asin ini sa indang ginadan. Dakulpa an sa mga sinugo, an iba sa indang hinampak, asin an iba sa indang ginadan. Saro na sana ang natada na masusugo, an sa iyang aking nabumutan. Sa katapos-tapusi ini an sinugo, sa paghuna ang nagagalangan ninda, hulita sa iyang aki. Alagad ang mga tumatawo nagurulay, inian magmamana. Madya ka mo, gadanon ta siya. Tanganing mapasatuyaan ubasan. Kaya dinakop ninda asin ginadan. Dangan itinapukan bangkay sa luwas kan ubasan. Ano ang gigibuhon kan kagsadiri kan ubasan? Maduman ipapagadan ang mga tumatawo, asin ang ubasan itatao sa iba. Daynindo nabasa ang nasusurat, an gapo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin gapong sarigan kan harong. Gibu ini nin kagurangnan, para sa to dakulang ang alasan. Pinaghumaan ninda na dakupon si Jesus, hulita na sabutan ninda nan parabola laban sa inda. Alagad natakot sa mga tao, binayaan siya ninda asin nagharali. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa indo kabos mga tugang. Pinagseselebrar niya to ang kapiestahan kang pagkagadan o ang martyrdom ni St. Charles Luanga and Companions. Siguro nagkataon nan sa tuyang parabola na nadangog sa tuyang ebanghelyo manunungod sa pagsugo kan tumatawo, ay, kan may tagsadiri kan ubasan ki mga mensahero, ki mga surugoon duman sa mga tumatawo tanganing kwaon sa iyang kahirasan. Pero ang ginibo kay ni mga tumatawo, iyon na kinulugan, ginadan su iba. So may tagsadiri naghuna na sa iyang aki na ipinadara, rirespetuhon, pero sa giraray ginadan su aki, asin man nagbalos su may tagsadiri kanubasan, asin ginaradan man su mga tumatawo, asin itinao su ubasan sa iba. Ining madugo na istorya digdi sa tuyang ebanghelyo, sarong panalmingan man kan madugo na istorya ni St. Charles, asin man kan sa iyang pag-iriba, mga martires kan sa tuyang pagtubod. Base sa historya, ining si St. Charles, asin sa iyang mga pag-iriba, ginadan between November 15, 1885 hanggang January 27, 1887.
duman sa Namugongo, Uganda. Pinag-beatify si St. Charles Luanga kang 1920, asin man pinag-canonize ni Pope Paul VI kang 1964. Nyata, ano ang istorya kaining martyrdom, kaining mga taga-Uganda? Kang 1879, ang Katolisismo nagpuon na maglaog duman sa Uganda, na kung saan so inaapod na White Fathers, saro ining kongregasyon ng mga padi, pinagresibi kan hade na si Mutesa kan Uganda. Day nahaloy sa mga padi, pinagpreparar sa mga tao, tanganing mabunyagan. Asin, day naghaloy, kadakol na mga miyembro kang korte kang hade, nabunyagan asin naging Katoliko. Pero nagadan ining hade na marhay si Hadeng Mutesa, asin man susayang agi na si Muanga, sarong maraot na tao na nag-engage sa pedophilic practices duman sa iyang mga young pages sa iyang court, iyo ang nag-asumir bilang hade. May sarong Anglican bishop ang nagbisita asin ipinagadan ini ni Muanga. Asin man sa iyang chief page duman sa iyang korte, si Mukasa, sarong Katoliko, pinagprotehiran sa mga aki. No? Tapi hihiro nga ni kaining hade na ini. Asin man pinagtaraman suhade dan sayang gawi, no, sala. Kaya anong ginibo kay ining hade, pinapugutan nin payo ining si Mukasa kang November 15, 1885. Ang nagsalida sa iya, mas aki, 25 years old, nadngaran si Charles Luanga. Asin sarok man ining dedikadong Katoliko, na nagtutukdo duman sa mga jóvenes manunungod sa satuyang pagtubod. Asin pinagprotehiran niya man sa mga aki laban duman sa hade. Kanbanggi na gagadanon ining si Mukasa, na-realize ninda na nasa peligro sa indang buhay, si Charles Luanga, asin sa iba pang mga aki, nagduman sa White Fathers, tangani na magpabunyag. Asin man nabunyagan more than 100 na catechumens. Kang naaraman ini kan hadeng si Muanga na may nagaadal nin katekismo, nadagiton siya, inuyaman. Kaya pinadakop sugabos na parte o sugabos na miyembro kang sa iyang korte na nagpabunyag, asin man pinaduman niya sa sarong lugar, tanganing gadanon. Mga edad kay ni 13 hanggang 25 anyos. Inapod kay ning hade, asin sabi niya, tatawan ko nga kamo ning tsansa kung i-renounce ninduan sa idong pagtubod. Sarabay sindang nagsabi, daimi i-renounce ang samuyang pagtubod hanggang kami magadan. So pinaggapos ining mga tawong ini, asin nagduman sa Mugongo, na kung saan sinda susuloon. Susarong pinakagurang duman sa miyembro kan korte, nagsabi na ang Diyos ngaya iyo an masalbar sa kuya. Dain nindo mahihiling kung papaano niya gigibuhon niyan, ninhuli takukuaon niya an sa kuyang kalag, asin na iwawalat niya an sa kuyang hawak. Kaya anong ginibo kan tropa kay ni kan hade, pinag-chap-chap siya. Asin binayaan duman sa gilid kang tinampo.
Kanyaw na sinda duman sa lugar na kung sain sinda susuloon, ining si Charles Luanga, kan kafiestahan kang pagsakat ni Kristo sa langit, hiniwalay, asin man luway-luway na pinagsulo, nagpun sa bitis, habang nakatindog. Sabi kan grupo na nagsusulo sa iya, tatawan mi ngayon ka, nin tsansa, tanganing masalbaran sa imong sadiri, i-renounce mo an sa imong pagtubod. Sabi man ni Charles Luanga, pinagsusulo ngaya ko nindo, pero ngaya gariman sa nangaya kamo, nagbububo sa kuya nin tubig. Ang sa iyang final word, iyuan katonda, but sabihon, my God, Diyos ko, asin siya nagadan. So sa iyang mga pag-iriba, sinuluman on the same day, while praying and singing hymns, hanggang nasinda magadan. Igwang 24 na mga primerong martir kang Uganda. And during the persecution, kining paghahade ni Muanga, igwang sanggatos na mga Kristiyano, Katoliko asin Protestante, ang pinagtorture asin pinaggadan. Ang kusog nin buot na pinahiling kining mga martires na ini, nangapudan sa tuya, nagibuhon sidang inspirasyon. Sa satuyang panahon na kung sa'y ninahagad man, ang kusog nin buot na nga ning ipahayag, ang satuyang pagtubod, despite kaining mga nagbabago na filosofiya, nagbabago na pananaw kan kinaban kan satuyang sosyedad, inahagad sa tuya na magkaigwaning kusog nin buot, araw kaining kay St. Charles Luanga, asin kan sa iya mga pag-iriba. Hagadon niya to, sa Santa Misang ini, nalugod matauan kita, nin parehas na isog, asin parehas na kusog din buot, kan mahal na Diyos. Sa satuyang pagpapadagos, kan pagproklama, kan marhay na bareta, kaining mensahe nin pagpapatawad, asin man pagkamuot, asin pag-asa, asin pagtubod, digdi sa tuyang kinaban. Amen. Magpabibikaw mga tugang, tanganingan sako, asinan sa idong atang, makumalugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagdudulot sa imo kan mga sakripisyo, mapakumbabang nagaarang, nasiring na tinugutan mo, ang mga palada na martires na magadan kisa magkasala, gibuha man kami mga dusay sa imo sana na maglingkod sa imong altar. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso.
initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasagkoran. Huli, taan dugong pinabulos kan mga palada na martires, sa pagpahayag din pagtubod sa imong ngaran, sa pag-araw kay Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngalasan. Linilubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang maluyang kakayahan sa pagsaksi. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, padagos kami nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, banal, banal. ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, husana sa kaitasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwas siya ning tinapay asin pagpasalamat binakidi, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuho nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamirita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, pinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tirapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, na bimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaituba na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyarian buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan,
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katurinongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katurinongan itirataw ko sa Indo, kare paghilingan sa mumang kasalan, kuden pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikaya nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katurinongan kan kagurangnan, danay nabapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Kordero Kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, tawi kami ning katuninongan. Mga tugang uyaan, kordero kang Diyos, sa Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan nag-ako kami kan mga Diyos no na sakramento, mantang nagrurumdom kan kapangganahan kan sa imong mga banal na martires, namimibi kami na nagtabang sa inda sa mga inagihan na pasakit, magpapusog sa mo sa tahaw kaining mga sugot, sa pagtubod asin pagkamot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. One day
to this island as we fled and pledged. God sent you to us, O beloved child, and always you have been the light of our soul, the guide of our people, the blade in our heart. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people. Oh, hail you, King, forever. Pilipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hands the world find its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Good evening po.